Buddha? Buddha ikaw? Buddha? Buddha? Laki ng tiyan, oh. Para si Daddy Lo. Hmm. Achoo. Yes, you. Acho. Acho. Yes, you. You look good. Doon ka. Hina ka doon. Para makita ka Tita Aay. Tita Aay. Dali mo. Dali. Iga ka doon. Tita Aay. Sabi mo. Pasalubong Thomas. Tita Ay, pasalubong Thomas. Dad. Ikaw, Eman, ano sasabihin mo? Ha? Sasabihin ka? Aba, laki ng tiyan, no? Butchog. Parang brando. Parang Parang pulis. Para ka daw pulis o si Daddy Lo? yan. Ang laking tiyan? Laking tiyan. Pa. Siga, oh. Siga. Siga. Siga daw ikaw? Siga. Jig. Jig. Tik. Eh, Chichi. Pinapawisan naman saan ito. Bawang Ingma. Ano pa? Babaho? Baho ka daw, sabi ni Kuya. Po. Nawisan, mainit. Itsura eh, oh. Ang itsura. Baba. Taas. Baba. Ay, sis. Uy. Baby Ingman, 6 pounds.